June ni 9, Thawleni a nih. BJ Zaute Official chanchinthar ngaituhai in rengin chibai. Chanchinthar puongin ngaithla nghal ei tih. Agra Police Constable pakhat chun nuhmeite tuia tla a hringna a chan el ta dinga an lang chu enin a lunginsiet khawp el a, a sanhimtu ding an um nawh ti a hriet leiin ama ngeiin puonhai sui kawpin a hringna chan ve ngamin a sansuok a nih. Agra Police hai chun hi mipa huoisenna hi an enin lawmum an ti hle a, lawmmanin cheng 1000 an inhlan ti thu ei hmu bawk a nih. Hi lawmman tangka sum an inhlan hi social media-a hung viral chie chu nasa takin Agra Police hai chu dem an hlaw hle bawk tiin ei thulakna chun a tarlang. Tangkhul le Kuki inkara buoina chu nitin thuthar hriet ding le silai puok ri hriet ding a um zeu zeu zing ta a. Hma tieng peia hin ieng ti ang chiin am boruok a hung um pei ding ti chu mipui ngaituo a hung ni ta. Zanizan khan Lahou khuoa khawm nasa takin Kuki le Kacha Naga hai inkara inkaptuona a tlung a, chanchin ei hriet chena chun a tu tieng tieng khawm thi le hliem an um ei hriet nawh. Kacha Naga le Kuki hai inkar hin silai hmanga inkapna el chau ni lovin civil mi khawm an inmantuoin hringna chan le in le lo, khuo le tui chan khawm tam tak an um ta bawk a nih. Chanchin ei dawng peina chun vawisun ni 9, Thawleni hin Kangpokpi District IT Road-a Lasan khuomi Pu Haugin chu loa a fenaa Kacha Naga haiin silai hmangin an lo kap hlum a nih. Hi thu hi KVV hai chun an hriet charin an hnawt zui nghal a, nasa takin inkaptuona hi a tlung tiin thu ei dawng bawk a nih. Chanchin ei buotsai chena hin chu thi le hliem an um tarlang a la ni nawh. Kacha Naga hai kuta intang Kuki mi 14 hai chu vawisun ni 9, Thawleni hin insuo an ni ta. Hieng mi 14 hai hi ni 27 sung Kacha Naga hai kuta um an nih. Hieng mi 14 hai hi an suokin Ukhrul Times chun interview a nei nghal a, ni 27 sung hin ieng ti angin am harsatna in tuok a tiin an indawnnaa chun harsatna iengkhawm kan nei nawh, fak le dawn thua khawm buoina a um nawh, sil le bil puon thua khawm harsatna an nei naw thu an puong. Ieng po khawm ni sienla Ukhrul Times-in a kawmna le in an hung tlung a, a thu chu a danglam ding ring a um. Hmar tlangval Nazareth Lalthazuol, MMA fighter chu hnena changin vawisun Mizoram a hung tlung nawk ta. Mipui ṭhenkhat le ama ngainatuhai chun Lengpui Airport-a lo hmukin a chengna Zemabawk-a lawmna program nei a ni bawk a nih. Le, bul ei hung ṭan nawkna chau a ni leiin chanchinthar lak khawmna tieng hin harsatna tam tak a um ve a. In ngainuom zawng tak le in lo hlawkpui dan ding tak khawm ei suklang thei naw hi in mi hrietthiemna ka hung ngen nghal bawk a nih. Mi support-tu le hma mi lapui nuomtuhai chun a hnuoia phone number ei hung tarlanga hin iengtik lai khawm biek thei le chanchinthar pek thei zing ka nih. Le video sawt tak ei siem thei bawk naw leiin ei unau Kuki mi 14 hai him le dam taka an hung inlawi a, mipui le an sung le kuo laina hnam mipuihaiin an lo lawmna video ei lo en ding a nih. An sunghai ta ding chun mithi tho nawk le danglamna um naw hleng a tih.